I say make I go do my hair today o. My fans don too dey complain like, "Hot, go do hair, you no get money, blah blah blah." So I say make I go retouch am. This hair don reach 5 months when I retouch am last because my hair no get weight, so I no dey retouch am like that every time. So I dey retouch am. Antonia wan use talk to finish me. I say we dey gossip, we dey gossip. That where we see going to 2 years when I see Antonia last. I just say make I go patronize her today. See concability wey follow me go salon, na be that. And so we dey gist, dey worry. I say the head don dey pepper me for here. I don dey worry like mosquito. The head don dey pepper me. I say, "Antonia, if you no wash this hair, if my babe catch you," the hair sha dey pepper me. Antonia dey laugh me because I no fit carry relaxer tey. Now we wan go wash her. So the hair don lock small sha. We wan go wash her like this, like this. E don dey pepper me for here. Yeah, we don wash am. They don dey blow dry am. I be say make I fit weave on. I say no. Make I just do one or two. They don blow dry am finish. See me now. See your la hot baby. See your woto woto princess. Oya, rate me now. I too fine. Abi make una rate Antonia hard work. The girl too know work, abeg. She too sabi. Better days. As I don wait for you tire, you no wan come. Me, I dey come. For what? Yes na. Wetin happen? Since when I small, I dey hear say better days are coming, better days are coming, better days ahead, better days ahead. For how many years? Now I don dey 67 years old. Are you playing? I no see you. So as you refuse to come, me I dey come meet you for ahead. Shebi na ahead na. Before I go waka for 37 years again, Jesus is Lord. If you refuse to follow me come, better days, me I go use this bag take pack every goodies wey dey for that ahead. I go pack am follow body come. Are you playing? See me, no think say I no, say I ready. See me. Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Better days ahead, better days ahead. Wetin you dey do for their head? People dey here, we dey wait for you. You sit down for ahead. We no dey forbid ahead. As e be say you no wan come, me I dey come meet you for ahead. For what? Either you suffer jejely, follow me come, or I go use this my bag take pack everything wey dey that your head. I go pack am follow body come. Wetin happen? What nonsense? Better days ahead, better days are coming, better days ahead, better days are coming. For how long? Abi you wan make Jesus first you come? Oh, God abeg o. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Ah, babe, what's up now? Babe, we dey train now. There is God. We dey train, we dey do training. Today na how to, you know say I dey lose weight. They say swim sef dey make person dey lose weight too. Hey, to make you to lose weight. I'm not okay. Okay. Babe, is that not condom? You don't know. You don't know why it's going on. Babe, we meet up for here. We meet up. Apostle, we hear of See this. your position. I no understand, oh, babe. Okay, okay, okay. Come outside. Let's go. Just come outside. Jesus is Lord. Come. Babe, I dey go. Are you playing? What type of playing is this? Babe, I dey come. This is playing. Babe, I dey come. I dey come. Babe, I dey come. Babe, I dey come. Come, let's go home. What is this nonsense? I don't understand. What's going on? Just tell me. Just okay. Don't worry. Just meet me at home. Don't run! Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! Babe.